mo hiima gite ɗen, hay mo hiima gite ɗen no anndi ka a bonɗo. Hay mo hiima gite ɗen no anndi ka a bonɗo. Neene ma kadi ko ni ndaarirayno goɗɗo. Kono non mi anndinte. Ɓay tun an e neene ma on nanndi jikku, on nannday balɗe kadi. Duuɓi ma ɗin juutata. Miɗo jiɓi anndude suutere wa maa ko ɗum hawjani fii worɓe. Ɓe lanndo ma, miɗo yiɗi, aɗa faalaa worɓe. Boobo tilata hawjal ngal a mayda e mum. Aɗa faalaa worɓe. Aɗa faalaa worɓe. Ko wonata ɗo ngol lawƴanaa lan, huppanaa lan, dankoɗaa lan, a haaɓii ɗum ɗon. Ko worɓe faalɗaa. Yo. Yo. Na wiɗa faalaa. Na wiɗa faalaa. Na wiɗa faalaa. Yo. A taway ɗon dewgal. A sikkude dewgal ɗen ko watta kon ka neene ma e ka baabe ma ko gootum. Hi? A sikkude ɗum ko gootum. Hi? Ta ndaran ɗe gitam fusude. Tami fusude yaada e hewti yitere wootere. Anda ko hawjanɗa worɓe. Boobo foto e ma ni hawjangol worɓe. Anda ko hawjanɗa worɓe. Anda ko hawjanɗa gorko. Kono a haaray tefu gorko. A haaray tefu gorko. Ñombe yaha. Poro. O yi mo newo ɗo mo ñobbo a sikkay. Nene, ko ɗum waɗi kadi? O nene. Ko ɗum o hawji fii worɓe? Omo hawji. Ko honɗum o hawji fii worɓe? Nabbe, o ko paykune nene. Hoy. Nene, ono ma duuɓi jiɗo. Min, ono heccilan. Ko jaajanni mi nene. Jooni hakkunde ɓe ɗiɗo nene, ko kanko Siré, ko mbo faalo e jombe nini. Ko Siré. Jooni non ko ɗum oɗo hawju fii worɓe nene. Ko Siré. On ɗo ada ko Siré nene jombe. E fii honɗum yo don. Parce que o jaaja makko ni. Min Siré ko on woni ɓiɗɗo an on. Eyo, min ko on woni ɓiɗɗo an ko fii on mi aani, fii on mi sele, sele ko no woddo. Sele nde kawta nana on ko no woddo. To ɓe nanu min goni haaju an ala e kawtal. Wallahi laba ko no woddi ko nene. Terte o nene. Nene, ko Allah winde ma ko woppata ma ne, fodol taw binditinde yooɗi, ne, mi neeɓi. Nene, hannde oɗo ko ni, ko Allah muuyiri ɗum ɗo ni. Na kanko e ɗaɓɓito ɓe ina are jombolla nene. Ko kamɓe ari yimo inni kanko. Kanko e Siré na kamɓe wondi ɗo. Ah, ɓe suɓi faa ko ndu buubuuru, ɓe acca ɓiɗɗo. Gasi, hay si Siré woccire wonde ngari mum ton nene. Na ngari jombete ko jikku jombete nene. Terte ɗum non. Ko ɓiɗɗo an o woni. Ala jikku, ko ɓiɗɗo an o woni, ala needi. No dankara ma, on fappu moɗon. Ko ɓiɗɗo an on min woni ala we fempo. Ko ɗum dogata. Ko ɓiɗɗo an on woni ala needi. Ko min woni heɓo mo wata newde. La ilaha illallah mo. Eh! Hasimi, ko min wonna nde wata needi. Ko min wonna nde wata needi. Ko ɗum waɗi si siɗa fempi ɗo goreɓe ma ɓen fof ɗum boy kala koy. An hiɗa fempi ɗo e sokkagol inna albarka. A neeɓay fempagol kadi. Ɗimo ka luuɓata lan ɗo. Sensila. Non, c'est bon, Fanko. Ɗani ko watta, ɗani ko watta. Eno yi. E kala ko ɓe waɗu ma, muñño. Haa hewta ka dewgal ma. Nini fof no sattigoy kono hoyay. A faami? Donc kala ko ɓe waɗu ma, wota tewto, ta calcul, ta ɗumanno hay fus. Faami hay fii waɗa. Hi? Fii Allah. Fanko nani, ta wullu fii Allah. Feƴƴay jooni nani. Hi? A nani? Fanko. Fanko jokka haaju ma fii Allah nani. Aga. Alhamdulillah. E wurne fof no e jam? Ah, en ɗo yo men taw nga tintiɗen. Ɓaawo ko men arno ko on fii mum e nde. Men yehi toon, men wolanii ɓe no yewtirɗen non ga. Menen, men faamondiri. Awa. Jooni ko men aru ndaarden feere ko honno watten fii ñalande. Ñalande. Menen kadi gari men yewtino gaari kono men habbi. Hari menen kadi men faamondiri ga menen, menen. Ɗum faamotirɗen. Menen ko mi yewti. Ko mi yewti menen kadi. Ko mi faala anndude ko mi wii proposition ji ɗin ko soodetee kon si ɓe tawi ɓe sooday taw. Ella alaa e ɗum ɗon. Men faamondiri ella alaa. Menen ko fii ñalande ndun men ari en faamondiri. Grand. Ko mi yewtirde non. Anndi affaire dewgal. Na fii jawdi. Dewgal ko inni ko sariya l'islam on ko inni kon ko ɗum non foni fii dewgal. Se waɗi ɗo ko tuggoto ko kambo grand, so tawi ni barki alaa e mum haray nafata e hunde. Menen ko men inni. Kala ko ndaron taw ɗon vraiment hiɗon anndi programme dewgal ngal ko ni jombirte ko ɗumante kon fof. Menen kam men alaa goɗɗum. Woye, en alaa goɗɗum kono ko kamɓe jonnata en ko finance. Amen jonna yo. Awa grand, y a pas problème. Ay, o inni ɗum anike, donc engagé programme on na problème. Halimatu, an kadi ko ɗum innuɗa e hoore ko ɓe yewta ɗo kon. Parce que ka wona jombeede. No yewtirɗen non, nene no anndi. Min e nene joɗɗima landima. Inna hiɗa yiɗi hiɗa faala. Parce que na jombegol ɗo hannde ya janngo arta menen min faalaka ɗum ɗon. Si ɗa anndi hiɗa faala, ok, ino ɓe ɗo, ɓe on ma jombude. A faami? Donc, ka muññol fii Allah e hewti annabiijo. A Faami. Ɗum anndita miɗen ɗo. Hey, wata suudu o kadi jikku makko on, soofugol ka waali ɗo. Neene. O, e, sa jombay goɗɗo woolan mo jikkuuji makko ɗin fof. O soofay ko o waali. Ɓuri non. Neene, terte ɗum, terte ɗin haalaaji min ni o. Goɗɗo, kala yaada e jikku mum, mi yewtike mum ɗo. Si tawi woni si Halimatu no mari jikku bonɗo, so yehi ɓe wondoyta. Mo kala yaada e jikku mum o fet men. Hande si tawi ko ɗum bonki o suɓi, haray kanko anndi ko no feƴƴinirta toon de. Min mi suuta ɗum non goɗɗo. Faami? Donc, mo kala ko jikku mum yooɓi. A faami? Donc, haray kala ella ko yoyi ɗon, anndi ko tagaaɗo wayi non. A faami? Vraiment haray mi weltike fota. Donc, haray jooni neene, ƴewde maɓɓe ɗon fii ñalaande. O woy mi annda, mi annda fii ñalaande. Hannde mi kuppi mi taƴanaali goɗɗo ñalaande dewgal, mi annda ka ngandi wow. Enen, ko enen fewjata e maɓɓe, ɓay ɓe Min mi ari. Annda fii mum ka woni gorko on. E. Jooni grand, e, titi on ngon faala, e, ɓay neene hino ɓe ɗo ɓe jaɓaali wuurde. Jooni, min kadi mi annda fii affaire dewgal ɓe few, ɓay nan fenam. Jooni yahi lanndoro ko ñalaande honde ɓuri moƴƴugol e fii jommugol. Jooni ɗo, Mi yonnaaɓe mawɓe laboram. Fittiɗo mi yere, mi yaha mi darto e ɗe kaabaaji am. Dey ɗi no Acce ɓe ɓe ari, ɓe ari yewde, fii Allah Yew on faamotiri, mi acciri, mi haala. No darto e ɗe kaabaaji am ni. Balla ndade. Y a pas de problème, grand. Ko min tan fii Allah to décourage o ɓay haray ɗo faala. Ko yuɗo o toon nanngitir quoi. Haray mi jeeji on ɗon, jorto mi jeeja quoi. Jooni min mi yewta e famille o ga. Lutti kon fof e mum haray mi noddima kay, mi naggi ɓayla man numéro mo nani. Awa, awa. Inchallah jam. Vraiment, merci beaucoup, grand. Awa. Ouais, nani. Merci, grand. Miña. Ay, jikku neene o jiyoɗo. Neene ɓen tigi. Min hari haa hannde mi yi'aali goɗɗo no jombiri walisi 10. Non, neene ɓe ñaama ɓe moƴƴa, mais ɗo ko no wiɗa am, parce que min, luttude am min tun, min ɓernde an yi'i e ngal dewgal ɗo de, nani. Non, ɗum ko ɗo waɗta. Kono so ɓe yahi toon, ɓana ɓe jokkite mo toon. Min mi décourageaki, walla ela ham mi jombo ko to fella. Ella, so mi jombi mo jooni yahi toon, ɓana ɓe jokkite mo toon. Min la yiɗi mo quoi. Ella, ella. Min suka ɓe ko. Non, ɗum Ari, ar ɗo. Hannde gooto mo yalta ɗo. Hankin ko ɗo ɓe wulliti ɗo, ɗo yehi ƴakkoy sardin ɓe on few. Mi buunete no an neñirewi ngil ɗo, mi buunete haa bu'a. Parce que ka dugula haa yaltoy. Ka ñiminta ɓe fay ɓe yaw jokke yaw ñaamo sardin ji ɓe aɗi. Mi buunete haa bu'a. Parce que kawri imminde ɓiɓɓe ma ɓe ñaamo sardin ɓe yaw. E ko honɗum e ŋerme woni hannde ɗo? Ay baali to yaltini ɗo de, yalta ɗo hannde, acce mi pina ɗi ɗo. Hannde ko ɗo ɗi pinoto, ya hay gooti yaltata ɗo. Naadaniiɗe bireedi. Hay fusi ɗi naadantaake ɗo nene. Eh? Sarde nene juma on to ko ɗo ɗi ñaami fof. Ɓe ngari ɗo nane no wola, alaa ko ɓe alaa wolde. Hannde hay gooti yaltata ɗo, acci ɗe ɗo, siwe. Nene abbe. Nene, ɗon anndi non, nene. Nene abbe. Woy. Depuis hanki nene. Depuis hekki hanki ɗe balɗe fof moodi o noddi o faalamo o yew. Moodi makko ɗo ɗimo yew. Nene, conci makko ɗin, ko honno o hendoto ɗi? Conci makko ɗin. Mi jonnata. Nene, sele ɗum o. O wulli, o wulli haa o ronki, o jooɗi, o raɗanaade. Moodi makko noddi o yew, ɗum bloki conci makko ɗin. Fewri bloki kam to conci makko ɗin. Walisi on ko min jeyi. Walisi on mo? Walisi makko. Walisi ko jombira kon? Nene. Ko min jeyi. Ko min Ono yaha hannde nene jor valise mo goɗɗo jombira ko nene joni ende to mo ka ko valise makko. Fulawa. Hey ko haccu mi hande. Ñande o ñande solo poɗɗe paɗɗe no yanti. Ñande o ñande peeraaji no yanti. Faabooji naɓete ba woba mi alaa mbuuɗi. Mi ƴettata ɗum ɗo mi wallina ɗo fii ko mi naɓa. Nene acce ɗum ɗon, terte ɗum ɗon, na solution no nene. Gooto tan nana on ɗum ɗon. Kanko ko capital o fokkiti. To goɗɗo nana on ɗum ɗon nene. Hay gooto nana on ɗon bloki valise goɗɗo ɓiɗɗo mum. Fii yo to yaadu, yo to ɗum. Ɗo on mi waawata. Nene, acce fii Allah waɗo, o hetta valise makko. Mi senni nelaaɗo, mi watta. Na solution no nene. Nelaaɗo. Valise o yaata. Nene, na solution no. Jooni yo hilto awa. Wallahi nene. Yo hilto awa. Hankin kadi ko ɗo o addi goreejo makko kunji juuta sombere on. Fii walisi on. Mi inni yo ittu goddol makko e walisi on. Mi inni yo ittu, so faalaka moodi yo hilto. Walisi on yaata. Walisi on yaata, miɗo fija yaata, miɗo jala. Walisi on yaata. Nene, non faala hulɓinde hoore mum. Ɓiɗɗo an on kadi no hulɓini ko, kono waɗi ko wallahi billahi hulɓini ko. Miracle ni nene, hulɓini billahi. Miracle. Ha hannde ɗum waɗaali e nokkuure nene. Miracle, ko non miracle. Nene, ko goɗɗo a meeɗa nande nene. Ko woni miracle? Ko woni miracle, naami. Miracle, ko woni ɗum? Ko mi yi'i valise. Bloqude valise on, inno wona ɓota valise makko. Wona ɓora mo. O yaada e honɗum nene? O yaada e honɗum? O yaada e hoore makko. Ne so hewti to moodi makko wata mo.